Bonjour tout le monde, aujourd'hui on se retrouve à Banjul et je vais partager avec vous une recette de kum kum nanje, couscous de manioc avec la sauce pistache et le gombo. Ceux qui savent, savent. Ceux qui connaissent le goût, connaissent le goût. On va préparer dans la cuisine de ma grand-mère à la façon traditionnelle. Restez connectés jusqu'à la fin. J'ai chez le bois pour allumer le feu. Bien doré. Ça doit un peu, on voit un peu lui qui déborde. La distance, ça pique. Tu dis que c'est l'enfant. On est à quoi à Los Angeles? Il y a les routes. On est à quoi à New York? Il y a le froid. Chankap. Chankap ga. Chankap. Bayong yo, kap bayong. Ah, madame, les petits plats de tati qui ont arrêté la viande. Voilà, on a bien lavé notre viande. On va continuer la recette dans la cuisine de la grand-mère. Donc, on lave, on découpe de l'oignon et on sale. Puis la viande. Tu as faim? Tu as mangé la viande, non? Tu as bien mangé? Miam miam. Tu as peur de la caméra? Oh, she's so cute. Voilà, on a rajouté du sel, de l'oignon et on va mettre au feu. On part à la cuisine de la grand-mère. On va faire le deuxième foyer. Voilà, je sais pas comment les mères font pour rester dans la cuisine si elle a fumé, c'est ça. Ils vont boire s'ils prennent facilement, c'est parce que c'est bien sec. Et on donne souffle trop pour allumer le feu de bois. Cuisine de la grand-mère. Elle a même son. Voici le garde-manger de la grand-mère. Voyez le melon. Je sais pas comment les mères là font pour rester dans la cuisine. Ça chauffe, ça pique les yeux. Notre viande au feu. Voilà le feu, en 2 secondes. Ah ça. Et rester dedans, elle peut pas pendant des heures. Bon, la viande au feu. On se prend après pour la suite de la cuisson de kum kum nanje. Miam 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 miam. Miam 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 miam. Waouh, c'est quel animal là-bas comme ça? C'est la... C'est quel genre de poule ça? Pourquoi son cou est long comme ça? Donc, la viande est pas complètement cuite. Un peu de moitié cuite. Patrick, ta femme est banjunaise. Elles sont pas trop jusqu'à vous. Ça a le goût, vous asseyez à la maison, vous tapez les commentaires, faites les congos en bandunais. C'est plutôt bien, c'est de lui apprendre en fait.
C'est d'avoir une femme qui n'est pas bandine, tu dois prendre le bandine. Ah, c'est pas mauvais, hein. N'importe où là où tu trouves ton bonheur. Même si épouser une chinoise, elle parle de bandine. Ah, ça c'est ça. Que c'est le rôle là, là. Au cas de portage à la Ah, j'aime la cuisine, j'aime tout ce qui est cuisine, recette. Donc je fais la recette de grand-mère. Dame, il faut une dame Birmingham là. Que Manchester. Comme YouTube. Que YouTube, exactement. On a retiré la viande. Et là maintenant, on a mis tes vivre et on va continuer la recette. L'odeur de ça. Sauf que dans la vidéo, on ne peut pas vous transmettre l'odeur. Papa. Moi, la veine même déjà donné là-bas. Maintenant, ça saisit bien la viande. C'est bien doré. On va ajouter la tomate. Le feu de bois. Le feu de bois, même, ça m'a donné déjà le goût à la nourriture. Je pose bien le bois. On coupe le bois. Ça fait même peur, elle arrête ça sans stresser. L'expérience. Moi, l'expérience. Quoi, à force de l'expérience, quoi, non. Moi, quitte-moi à côté. C'est à force de l'expérience. Il est là. Il est en bas, tonton. Il est revenu. Il dit qu'il est là dans la maison avec le menuisier. Tu as vu l'expérience? On a vu. L'expérience de quoi même? On rajoute deuxième tour de tomate. Ça me fait bien fou de cuisiner comme ça de chez nous. Franchement, j'adore. On écrase le piment, l'ail, le piment. À la piment, ça pique. À distance, ça pique. À distance, mon frère. Des œufs dans quoi? Dans le pistache? Dans le pistache, oui. C'est le pistache vert que tu utilises. Hein? Oui, c'est le pistache vert. Ah, tu mets les œufs dedans. Ça attache. Pourquoi ça fait le boulot? Ah, tourne. Parce que le pistache vert ne donne pas le boulot comme le pistache. Le blanc. Ah, ok, c'est parce que tu n'as pas le blanc que tu mets alors. Oui. Donc si tu avais le blanc, tu n'allais pas mettre, c'est les œufs. Oui, je pourrais ne pas mettre, ça va s'attacher. Mais ceci, quand tu mets les œufs, ça s'attache bien. Mais le pistache vert est bien. Hein. C'est pour les hommes, le prostate. Ah, ça guérit la prostate. Oui, quand tu ne laves pas. La peau aussi, la peau de ça. Quand tu mets la peau sur ça, c'est bien. Un peu de sel. Et en même temps, ici, là, comme ça. On a juste cuit la viande. Tu as vu ça, non? On a seulement versé l'eau de la viande. Le jus. Non, j'ai chauffé. Et moi, pas la sauce. Mon grand-père nous a habitués à manger la viande. Voilà. On rajoute le pistache.
gombo quand? Avec la fin. Oui, c'est quand le pistage va cuire. Ah, on ne tourne pas. Donc si tu attends, il faut dire les choses comme ça. Donc si je tourne ça maintenant, ça va plus faire les boules. Hein. Ça ne doit plus faire les boules. Il faut que ça s'attache là-bas. Vous avez compris, non? Ça s'attache. Vous avez compris, tu dis à qui? Aux gens qui vont regarder la vidéo. Il faut d'abord que ça s'attache avant de tourner. Si c'était moi, j'allais tourner. J'allais verser ça comme ça et tourner. Quand on veut ça, on ne tourne pas. Ah. On laisse cuire d'abord. Pour que ça s'attache. On doit chercher le bois pour allumer le feu. Ça a attaché. Ça va faire les bulles. Je comprends même pas que c'est pas je dors même pas le jour. Voilà les deux choses, tata J et toi. Voici des spéciales pour moi de Tiana. C'est qu'elle va rentrer, non? Tu vas rentrer faire quoi? Et que les filles sont parties. Merci. C'est frais. Des petites machines qui ont l'air de rien, mais efficaces. Les mains se lèvent ça comment avec le truc. Et encore un peu d'eau. Ah, tu vois, c'est les oreilles que moi je fais. Moi, quand il met comme ça, je tourne. Ok, on dépose, on referme la marmite. Complètement ou à moitié? Maman disait souvent complètement. Ça va se dépisser. Mais ça, tu ne laisses pas longtemps, sinon on va au check. Dès que ça boue comme ça, tu fais. Ça se dépièce, oui. Et là, c'est la marmite pour tourner le couscous. On a mis l'eau à l'intérieur. Ça va bouillir. Ah. Voilà. Bientôt, on va faire aussi. On va faire aussi. On va bientôt faire aussi. Regarde seulement là. Faut savoir. Ça c'est bien le marché. Hein. Comme nage. Yeah, ça va. Non, ça va. Hey. Il faut d'abord ça. Non, n'achète pas, n'achète pas. C'est ce qu'elle a dit, non, Yannick. Je mange d'abord ça, non. Après, je prends la pause. Je mets plus la viande. Je mange encore après. Merci, la main. Et voilà mon plat. Le goût de ça. Le plat de kum kum. Nandje. Et là, ma plaie, Ça descend.
I said, do you enjoy the village, you know? Really enjoying the village. Can't that's you good. see? That's good, that's good. That's amazing, man. The food. Ça tape que dans le cerveau. I think c'est comédien. Ah bon, bon, tati. Oh bongoda. Oh bongoda. Damien. Oh mimi. Oh. Je venais là pour. Là où Damien. Eh, la poule, la jouée. Le village est mon frère. Alors, coupe ta Guinness. Alors, On est qui à quoi Los Angeles? il y a les routes. On est qui à quoi New York? Il y a le froid. Chankap. Chikap. Parce que c'est pourquoi? Parce que L'anniversaire. C'est l'anniversaire de Yannick. Bibi Amagabi, madame. Hey, happy birthday to you. Happy birthday. Le Cameroun Un représente. gâteau d'anniversaire. Yo, voilà le gâteau de l'anniversaire. Gâteau d'anniversaire original. Voici donc arrivé à la fin de cette vidéo. J'espère que vous avez aimé la recette. Si vous l'essayez, n'oubliez pas de me taguer sur Instagram ou TikTok. On se donne rendez-vous très prochainement pour une nouvelle vidéo. Prenez soin de vous. Je vous aime. Gros bisous. Bye.